Èrèngnga dhika bân bulâ, èrèngnga la bân bulâ. Maddhâ' jhâlân ma' laon-laon, ongghâ'â ka attas kowadhâna. Wadhewa bhunga emmas, ètèmanga, ètèmanga. Ana' bulâ pangantan anyar sè ghântheng Ahmad Rianto, sè raddhinna Nailatus Zulfa, bân bulâ dhika èrèngnga. Dâ' jhâlânna laon-laon, ongghâ'â ka attas kowadhâ. Eppa' emma' asèro bhunga, eppa' emma' asèro bhunga. Ana' bulâ pangantan anyar, ter bâdâ'âna jhudhu bân pastè, ter bâdâ'â jhudhu bân pastè. Ter-kèsèran obi manis, jâng-lajângan dâun nangka ka'nyawi, èkapèkkèr sampèyan èkatakès. Andi' niyat tako' ta' tekka. Mon niyatta sanonto pon tekka, eppa' emma' kantona senneng. Sè sabellâ pon padâ bâdâ, anèko pon padâ bâdâ. Bilâ niyat pon tèbâ, sè sabellâ pon padâ senneng. Ngabâs ana' pon atong-rontong, anèko pon atong-rontong. Kèsèran obi manis, jâng-lajângan dâunna nangka. Kèr-pèkkèran ma' atè nangès, jâng-bâjângan sè Parlo èkaonèngè ta' ènggi? Dhi, dhi. Nah, pangessana nèka. Hah? Aobâ'â. Ènggi, kalangkong. Ngallèya? Aobâ. Parlo èkaonèngè ta' ènggi, anèka karè kaom èbhu, mon sè malemma kaom bapa'. Sabellunèpon mator cangkolang ta' ènggi dâ' sè molja Bapa' Kalèbun Muhammad Alwi, tor jhughân dâ' sadhâjâ para bângaseppo è tempat ka'dinto. Ana' bulâna rèng sè ghântheng Ahmad Rianto. jhâ' ètèmang polè. Giliran ibu-ibu. Ghun-ongghunna dhika so'ot, dhika pangaro sè ghântheng, ètèmang dhika du kalè. Malemma kaom bapa'na sanontoni ko' sè sèyang kaom èbhu ghi-naghi. Ghun-ongghunna dhika so'otna dhika pangaro. Anèka Pak Aisyah, Bu Arnatun, nèka pon padâ ngèrèm. Cuma sakèngnga dâri èstona, jhâuna pon èjâ-kajâna ana' kaulâ Ahmad Riya. Terros ka lao', ka lao', kaulâ ma' mèlo. Bânnya' ongghu dhikana la-bhâlâna Ahmad Riyantona. Nailatus Zulfa anèka pon padâ ngèstowaghi. Bânnya' ongghu dhikana dhi'-majhâdhi'na sè ghântheng anèka pon padâ ngèrèm Pa' Kalèbun Muhammad Alwi. Eppa' emma' asra bhungana, ngabâs dhika ajhâr-jhâjhâr è kowadhi bhunga emma'. Karè èkanèyat eppa' bân emma'na, sanonto dhika pon èpangantanè sè kaduwâ'. Bânnya' ongghuna dhika la-bhâlâna. Bânnya' ongghu dhi'-majhâdhi'na ana' bulâ Ahmad Riyanto Nailatus Zulfa. Nèka tradisi podhâi ngallè ka ghili samangkèn. Bilâ dhikana pon ajhâr-jhâjhâr, eppa' emma' asarâ jembhâr ghi-naghi. Sakanca bulâna nolongè mojhi Ahmad Riyanto, Bukti kadhâr bâdâ'â, judhu bân pastè. Na' poto. Bilâ dhika na' apangantana, wa' èsaksè'è bân sè molja Pa' Kalèbun Muhammad Alwi, Muhammad Alwi ghi'-naghi'. Anèka mama modâ jhughân pon ngèrèm, na'. Anèka ma' ampon ngèrèm, ampon ngèrèm. Ana' bulâ sè kajunjung, so'otta dhika pèngarona. Ana' bulâ sè kaduwâ'. Pamèntana dhika pon ètorot, torot. Wa' kowadhâ bâdâ duwâ', èsson jhughân bâdâ duwâ', saronèna pottra lètèr. Mènta syuting nèko Wijaya Record pon èngonjhângaghi, na'. Eppa' emma' pon ta' andi' otang oca', ta' èngghi Pa' Kalèbun Muhammad Alwi. Sakalangkong, sakalangkong la bâlâ, sampèyan ma' paparèngnga, paparèngnga. Ana' bulâ sè kaduwâ' terbâdâ judhu bân pastè. Eppa' emma' pon ta' andi' otang oca'na. Pon ta' andi' otang oca'. Tanto dhâggi'na dhika èpanompa' bhâreng. Coma mojhi dân kaulâ, coma mojhi akarja tarsala. Mata ka'nèyawi. Sarnawi. Nèko kowadhâna. Mantap. Bhunga emmas. Napè polè rowa duwâ' putri. Sè sabâlâ sanonto pon senneng, rèng seppo duwâ' pon nekkanè jhânjhi ana' bulâ. Malem mawa' lakè'an sanonto nèko binè'an. Rèng seppona tanto pon sennengnga, tanto pon senneng. Marghâ pon tekka jhânjhi, sanonto dhika pon ètèman, iku adhi bhunga emmas. Sè malemma è duwâ' putri, bânnya' ongghu tinggal bâlâna ana' bulâ. Dhika so'ot, dhika pèngarona, apa ngantan dhika èkarjâi. Sanonto pon padâ akompol sè ghântheng. Sanonto pon padâ akompol rowa essona duwâ' putri ana'. Anèka Nyonya Aswani Sarnawi, anèka pon marè ngèrèm. Napè polè rowa pottra Madhurâna, bilâ èpapolonga tantona pon dhâddhi sèttong. Sanonto dhika niyatta pon tekkana, eppa' emma' pon ta' andi' otang oca' jhânjhi sè ghântheng. Sènga' dhika patoro' oca' jhânjhi. Kanè serrè eppa' bân emma', eppa' bân emma' poto. Bilâ pamèntana dhika na' pon ètorot, na'. Sènga' dhika na' toro' oca' dâ' eppa' bân emma'. Ollè dhâddhi dhika na' rèng sè ontong, na'. Ollè dhâddhi rèng sè salamet. Toro' oca'na dâ' eppa' emma'. Ahmad Rianto, Lailatul Zulfa. Toro' oca' dâ' eppa' bân emma'. Dina'gi. Sè sèyang dhika na' asakolana, sènga' sè malem dhika kodhu ngajhi. Bânnya' ongghu la-bhâlâna. Ghi-naghi. Sè ngèrèm cè' bânnya'na, ngèstowaghi dâ' kadhika. Nailatus Zulfa. Bulâ mojhina, nalangè mojhi, ghi-naghi, tar bâdâ'â jhudhu bân pasè, jhudhu bân pasè. Tar bâdâ'âna jhudhu bân pasè, ghi-naghi, apa' emma'na ta' karèra, potta ana' bulâ. Mènta satèngna anèko pon èsotèng. Tantona Wijaya rèko sanonto pon èkalong-polong. Anèko cebbhing bâli ampon ngèrèm, ampon ngèrèm nyonyana Ka' Siwa. Sakalangkong, sakalangkong, lep-lep paènga. Lanjut. Rowa sotèngna Wijaya rèko. Sanonto pon along-polong, pon padâ bâdâ. Sanonto pon dhâddhi sèttong, tanto senneng. Ma' tadâ' padâ ana' bulâ. Anèko nyonyana Iyon ampon ngèrèm calon karja madâteng arokon karya. Tanto bhunga sè sabâlâ riyanto sè sabâlâ. Tètè manggi kadhu kalèna, sè malem è dua putri sanonto è bhunga emma. Sakalangkong ka Abu Sarra palongguna, palongguna. Wa' sotèngnga Wijaya rèko. Sanonto pon dhâddhi sèttong lè-bâlâ pon dhâddhi Mon menorotna bânnya'na pèssè, bânnya' ongghu dhika la-bhâlâna. Bânnya' ongghu dhi' majhâdhi'na. Terros. Bânnya' ongghu dhi' majhâdhi'na. Bilâ karja èseppowè Pa' Kalèbun Muhammad Alwi Sarnawi, wa' Ka' Niawi asarep bhunga. mandhâr bisa'a. Anèko jhughân tarètan mat lahèr jhâ' pandi', molaè ghellâ' mèsem malolo, serrona aserro bhunga. Molaè bâri'ânna aserro bhunga mat lahèr. Ma' ta' ngèrèm dhika sanonto sè ghântheng, dhika Anèko nyonyana Mat Rawi, wasna nyamana ghi' buru pon marè ngèrèm-ngèrèm. Sè èkoca' mamana Airon ghi' buru pon marè ngèrèm, marè ngèrèm. Napè polè nèko nyonyana Ka' Matna? Anèko Ka' Tomo sè anjing malem ampon ngèrèm ana' bulâ. Ngèstowaghi dâ' kadhika na' jhâuna ghânèka dâri bârâs bulâ. Sè ngèrèm nèko ghi' bâdâ Sarnawi, nèko ghi' bâdâ Nyonya Tola Aton jhughân Lè' Sunawiya asarro bhunga. Anèko jhughân Mbak Elvi Sukaisi, nèko pon ngèrèm na' ngèstowaghi dâ' ka Ma' ngojil rang-rang, dhâggi'ân sobung polè nèka. Tinggal ka Bâjâ angghep orèng ghili sè laèn. Anèka sè podhâ nyamana manolar. Anèka bânnè corona sè manolar. Ngèjhungana sakalèyan lakèna kaghâbâyâ dhi-budhina mon pon sobung sè ngèrèma. Tor bâdâ'â jhudhu pastèna dhika sampè' pagghi'na. Eppa' emma' lè samporna, lè samporna. Ana' bulâ. Ampon asatika niyata la' èyasèr. Andi' niyat pon èkabuli, kabuli. osang oca' ka ana' sè duwâ'. Niyatta pon èlakonè sampèyan. Ana' sè duwâ' tor bârâssa salamet, tor bâdâ'â jhudhu bân pastè. Kè Sukembâr è dhi-budhina panotop. Ampon cokop saka'dinto bisaos, ta' ènggi? Hah? Sèr-kèsèran mon èkèrèma, mon ta' èkèrèma. Mon dhing toron, mon dhing toron sèr-kèsèran. Kadhi napa? Ampon cokop saka'dinto bisaos, ta' ènggi? Bâdâna acara tèmbhâng pangantan. Saka'dimma ènggi ka'dinto sè molja Ka' Niawi jhughân Mbak Tola Atun. Tor jhughân sè sapisan sareng Alè' Yasir jhughân Alè' Sunawiya. Ngaghungè niyat otabâèpon nadhar. Saka'dimma è bâkto arè mangkèn ampon èlakonè ta' ènggi, tor jhughân èsaksè'è para la-bhâlâ, tor jhughân sè molja Bapa' Kalèbun Muhammad Alwi. Bhâdhân kaulâ sakanca amojhiyaghi bâdâna ana' sè duwâ' ènggi ka'dinto Ahmad Rianto jhughân ana' Nailatus Sulfa malar mandhâr bâdâ'â jhudhu kalabân pastè dâri dhunnya sampè' akhèr. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Ampon, cokop saka'dinto bisaos. Pamator bhâdhân kaulâ èakhiri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.